West Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi kedo arat atum non pu-an ta ning ingsamjin mate monsam pen dothak longle pinlang. Athe bangso ahoi kedo arat atum abangke kaike amat ta pi kopi pone penap kopi man pone bangso alam kaike amat aning soktok prosonsi donang bomlang. Athe West Karbi Anglong ahoi kedo a-Karbi atum kedo kethakji abangke monsam pensi kedoji ninghang. Bonta pangthek thekthe achomang atum abang kaike ta nangchartuk lot ajok ahoi kedo arat atum abangke dosojo asonsi non pu-an ta donang bomlo. Lasonthotsi Jirikindeng Police Station angkang lakha sirkep Amreng constituency keparlo Umkhirmi arong amekar Jendar Phangcho arit mendu kedamtang Chiti niphai 21 aningve pangthek thekthe atum me kaipi tekangchok. Kedamtang Chiti niphai 21 ajo apor honthe meme chomang atum Umkhirmi arong amekar Jendar Phangcho arit mendu me kai tekangchoklo. Bangso amandu me kecho ahut solar sang phole pen danglok pe ri heihei anta chopon laplo pusi ahemphu pen nangpachinidun. Nelitum dak nelitum neli korte amandu lo, dak Jendar Phangcho alangli mandu si patuve ajo apor abangke nelitum ta chinine, te tuve ajo si kekai ke kekailo. Athe patura badap neli korte abang chelong nang achelang lapen thu vo ta dak mandu si chibidi angkok. Amatsi lahai a nang achipi haya si padak pene baye nerkep apor alangli abang dak mandu along nangchelelo, mandu along nangchele puthot ke mandu abangke avedetlo, me chodetlo. Lasi nelitum aphan phone nang-call si nelitum ta patura badap nangledunlo, nelitum nangledun ta avedetlo. Ahormu horta ta me chodetlo. Kahonde ke nelitum ke chomang atum aphansi nelitum ke pinlo. Ma. Kalukson ke dohoilo pene sangli ni kor pho bek ta alangli abang. Non kelong jaroi ta daksi sakok leji pusi sang tu patumi chevandetlo. Amatsi solar ta plangthom pen battery, an pen phule phukok, choi peri, pen kumbol ta pakthom. Lahai nupak pene pene ahormu anta luksan thailo, payar lo, yom besi thailo. Meghalaya pen Karbi Anglong longle phelang alam ki lake, lam kimi kalilo. Langdam pulote, Karbi Anglong alongle ahoi kedo arat atum abangke Meghalaya along andamsi thangnat kapasiksak dam ave. Bonta, Meghalaya ahin pen jasemet chomang atum abangke Karbi Anglong arlo vangsi methang alongle pu nangkachekrong pen danglok Karbi atum sai kachotiki ason amung kephangno pi lapen rit mandu nangkekaipi pen chenglok ajat ason ta nangkapasiksak dunsi nangklembom. Lasi prapjin pen KAAC kachari atum labangso alam ki kepajut serakji aphan ahoi kedo arat atum aphong aphong choningrilo pusi Umkhirmi arong arat atum pen nangchoningridun. Ma. Council kachari atum aphan nelitum kachiningri abangke nelitum amar ta luksan, kaluksan ta dolo, onghoilo, lapen thu nelitum aphan pu, nelitum Umkhirmi ahavar aphan ta nelangdun asonte pusi nelitum abangke choningrilo. News report, KTV News.